Voilà une bête sur Steam. Je l'ai eu il y a pas très longtemps. On a eu un petit problème de par exemple si vous avez un truc en deux temps qui n'est pas servi depuis un moment, il n'y a plus d'essence dedans, il faut pas tirer ce lanceur parce que le piston il s'est grippé. Là il s'est pas grippé parce qu'on a réglé, mais je vous pose, c'est la commande qui va vous tenir. Petit problème, ça me rappelle, on doit regarder qu'on a de batterie. Ça a été coupé alors au moment. Je devrais l'assembler la vidéo au montage. J'aurai bientôt une vidéo ici là, à côté là. Je ferai une vidéo, je rangerai la tablette là et vous me verrez passer la tondeuse.
la voir déjà. La chaîne, vous allez voir comment le faire. Et vous allez vous abonner. Et dans la description, je mets le lien de la chaîne. Voilà.
m'arrêter là pour cette vidéo. Prendre une photo pour la miniature, hein. Désolé si vous voyez pas trop. Je vais m'arrêter là pour cette vidéo. Pas cette vidéo de un petit truc qui est pratique aussi. Ah, ça fait du bien que ça s'arrête. Que quand on met sur 0, ça revient directement sur le 1 pour le démarrer. Et pareil au niveau du AirTag, au niveau du moteur. Comme là, si on vous reprend avec des petits problèmes comme tout à l'heure. Ça, j'en règle nickel, c'est normal. Il tient pas le ralenti. Ça va se couper parce que ça dit que c'est 15%. Oh là là là. Il faut orage aussi, comme d'ailleurs. Cette fois-ci, je crois que je vais m'arrêter là. C'est un petit peu même de batterie. L'autre, j'ai plus de batterie, alors ça va couper. Regardez, dedans.